السلام عليكم. اليوم واش نديرو؟ Je vais faire une petite rectification هنايا. الطرف اللي درتو la dernière fois, la cinquième partie, plutôt la cinquième vidéo, غلطت فيه، انا اللي غلطت فيه. Après avoir visionné la vidéo شفت بلي غلط، نعاودوه هكذا، معليش سمحولي. الاخرى l'ancienne vidéo, je vais la supprimer. Alors c'est ça. نكمل. هادي la دابا الاخرانيه عاودوها deux fois، وكاين اللي يكملوها d'une autre façon. كاين بعض الجمعيات ولا كاين مشايخ تاعنا الله يحفظهم، وكاين اللي ماتوا الله يرحمهم، يكملوها de cette façon، يكملوها هكذايا كي باش زعما يديروا انقلابات ولا باش ما يدخلوش في النوبه، باش يديروا الانقلابات يكملوها هكذايا. Bon, ندير directement le deuxième. Voilà. Allez, bonne écoute et bon courage. Partagez au maximum vos commentaires. À la prochaine. La prochaine fois, إن شاء الله. Après la demande de كاين des musiciens, des mandolinistes débutants. اللي بداو غير كيما بداو يلعبوا، demandaw لي باش ندير لهم Strabel mais en vitesse هابطه، pas trop de notes، تسمى ندير لهم استخبار على اصله. La prochaine vidéo ان شاء الله، قبل ما نفوتو touche واحده اخرى، نديرو استخبار سيكا classique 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 à fond هكذا. السلام عليكم.